Bruno, fajnie tu jeszcze raz, ale głośno musisz powiedzieć do mikrofonu. Fajnie tu? Ja. Pięknie. Witajcie Rostomili. Sumy we Gliwicach na godnym jarmarku. Ostatnio byliśmy we Łopolu. Dzisiaj są tutaj. Robimy ten cykl filmów o godnych jarmarkach na Śląsku. Oglądajcie, bo co tydzień w piątek o 6 na wieczór nowe tajliki i aż do 2 stycznia będą pokazywane godnie jarmarki na Śląsku. Abonirujcie mój kanał, proszę was, knefel, subskrybuj, jakże godą co tydzień w piątek o 6 na wieczór nowe tajliki. A uńskiego roku byliśmy na jarmarkach w Bytomiu, na Katowicach, w Katowicach i na Nikiszu. Kupnijcie se szczególnie do tego filmu na jarmarku w Nikiszu, bo naprawdę to jest fest zacny jarmark. Latośmy tam nie byli, no ale wiele razy żech tam był. A chcę zrobić też Q&A, pytania i odpowiedzenia na początku stycznia. Już mam pora pytań, no ale dużo je zbieram. Piszcie, szajbujcie w komentarzach. Kiedy będzie ich moc, no to zrobimy 2 tajle, tak jak uńskiego roku. Dobre, idziemy na jarmark. Ten jarmark napoczął się 28 listopada. Dzisiaj mamy 7 grudnia, a funguje tutaj to do 21 grudnia. Całki miesiąc, tak jak w Łopolu. Tam troszkę inne daty. Toż macie jeszcze przyleżytość sobie tutaj przybyć. No i mamy Riesenrad. Pytał, że się woz we Łopolu, jako to się po śląsku genau mianuje, bo że powiedział diabelski młyn, diabelski młyn po polsku. Riesenrad, dziękuję za te komentarze. A dzisiaj mamy tu Bruna ze mną. Ostatnio we Łopolu byliśmy sami z Weroniką, dzisiaj mamy Bruna. No i pójdźcie, obejrzymy, co tu jest na sztandach. Ja się zdziwuję, co tak wiele personów obejrzało ten ostatni film ze jarmarku w Łopolu, bo uńskiego roku ta oglądalność była słabo. 1000, no nikiś trochę więcej, a teroski 2 dni od publikacji prawie 9 personów. Ja myślę, co muszę podziękować portalowi Fizy Matynta. Fizy Matynta na Facebooku i na Instagramie. Pozdrowią, dziękuję, bo oni rozpromowali, to powiedzieli, oglądajcie swoje śląskie i porównali mój jarmark ze Łopola do jarmarku od Książula, taki youtuber, on pokazywał we Krakowie. Oglądajcie i też filujcie Fizy Matynta. No i co tutaj mamy na sztandach? Glühwein 18 zł. Zdomie się, że w Łopolu było 30 coś, kupnijcie, szajbnijcie. Tutaj mamy roztomajte wuszty, no i mamy też korycińsko kejza. Tutaj mamy też jakieś przetwory we Krauzach i roztomajte one. Moc jodła tu jest, przede wszystkim jodło. Tutaj mamy znać łoscypki, no słuchajcie, nie są my na Podhalu, no ale są też łoscypki beskidzkie. No, u nas na Śląsku, na cieszyńskiej ziemi, znaczy na cieszyńskiej ziemi też robią i ktoś mi powiedział, ja krytykuję, co górolskie, i tak dalej. My też mamy swoje góry na Śląsku, no mamy Beskidy, mocie recht. Może być górolskie, ale w domyśle śląskie, nie podhalańskie, beskidzkie, nie podhalskie. Dobra, tutaj mamy, z drugiej zajty pukam na to bina, tutaj się dzisiaj nic nie dzieje. Widzisz ta bina? Widać ją trochę dali. Idź, Weronika mnie dużo kameruje. Wczoraj były roztomajte łone na Mikołaja, dzisiaj nie ma nic tu na binie. Nie ma dziennie, mamy rozpiska co, kiedy mamy. Tutaj widzicie na tej pierzei nic nie mamy sztandów, sztandy są dali tam. A tutaj widzicie Wesołych Świąt w Gliwice. Tutaj możemy sobie coś zjeść, tutaj też mamy glühweiny. Wiele to kosztuje
Tu akurat mamy jakieś insze, aha, o widzicie, krupniok mamy i wóżd mamy, jest nawet napisane krupniok, a nie kaszanka. 20 zł za co? No tam macie ceny. Weronika, przybliż te na te ceny, ja? 20 zł, no ale mamy niestety żurek, a nie żur. No i tutaj mamy te grigwajny, chodźcie dali. Wiele to tam 20 zł chyba było, ja? A szolka może 25. Z łońskiego roku chyba 15 było za szolka, taką zieloną szolka. Dobre, chodźcie dali, idziemy tutaj. Ludzi coraz więcej, jest izba, wiele mamy na cyferblacie. Mamy za 25, a tutaj mamy rozmaite wyroby ze miodu, świeczki ze miodu. Kiedyś richtig świeczki robili ze miodu, teraz coraz mniej. Parafinowe, nawet co wyglądają jak miodowe, mamy parafinowe. Tutaj mamy w końcu coś lokalnego. Zaprojektowane we Gliwicach, wykonane we Bytomiu. Jakieś kosmetyki. Weronika była zainteresowana tymi kosmetykami. Będziesz coś kupować? A, dobre. Tutaj mamy jakieś roztomajte takie jakety do babów. Tutaj szolki, no i zaś niby idzie powiedzieć lokalne, bo mamy gryfny, kraft szrajbnięte. Choć te słowo gryfnie jest nadużywane, no z kuli tej firmy Gryfnie, bo oni tak to rozpromowali. Gryfnie to odnosiło się kiedyś ino do człowieka, ino do ludziów, a teraz go dają gryfne święta tak dalej. Nie ma to korektne, ale gotka się pomienią. Co by powiedziała na to Rada Śląskiej Gotki. Tutaj mamy grigwań za 15 zł. Idzie płacić i blikiem, i kartą, i gotówką. Tu zaś jakieś takie błyskotki, kety. No i jeszcze mamy jedna pierzeja. No i tutaj mamy jeszcze betlejka, zanim pójdziemy na ostatnio pierzeja. No betlejki, żech nie widział w Opolu i betlejka to jest no chyba najważniejsze w godach, bo no, te gody robią się coraz mniej takie chrześcijańskie, a musimy wiedzieć, co gody mają chrześcijańskie korzenie, to jest chrześcijańskie święto. Wiem, teraz nawet ateisty już fajrują i we niechrześcijańskich krajach fajrują gody, ale to jest najważniejsze. Betlejka, no ale bez dzieciątka. No i też ci spoza Śląska, co oglądają, musicie wiedzieć, co tutaj u nas na Śląsku, na Górnym Śląsku, gyszynki przynosi na gody dzieciątku. Nie żaden Mikołaj, nie gwiazdka, nie gwiazdor, nie dziadek mróz, albo jakieś insze one, i no nie aniołek, no aniołek na cieszyńskiej ziemi to jest tajla Górnego Śląska, no ale tutaj genau na Śląsku u nas jest dzieciątko. I tak było za Wajtla, pamiętam to, i tak będziemy też godać Brunowi, ja? Bruno, fajnie tu jeszcze raz, ale głośno musisz powiedzieć do mikrofonu. Fajnie tu? Ja. Pięknie. Bruno, jak robi łowca? Super! Fajnie? A fajnie tu jest? Fajnie tu Podoba jest, ci Bruno? się? Ja. No głośniej powiedz. Ja? Ja. No, to fajnie. Tutaj mamy szolki, tutaj mamy, no tak to szrajbli, tak to zamianowali, wiralowy szaszłyk wołowy. Mamy tutaj jeszcze gligwań, gruziński gligwań, też 20 zł, biały gruziński, czerwony. Tutaj puć teruski Weronika, tu mamy roztomajte mycki, mamy roztomajte lacie. Pieronie, kudła mi do gęby wlazła. Pieronie, czego to? Ja, wylazła. Chudła pieronie jakoś. No co tutaj mamy, raź jakieś żarcie. Ze kartofli, one i oscypki. Dali mamy owoce we szekuladzie. Dali widza grzoniec, syry u Janosika. Syry Janosika, no zaś odwołania do inkszej tajli Rzeczpospolitej. No ale Gliwice są w ogóle takie mało śląskie. Zaś mamy grzoniec jaki, no nie śląski, ino gruziński. No i dali jeszcze mamy 3
ja, 3-4 sztandy. Tutaj przede mną mamy szajbnięte kołacz z poszybką, no nie koło, ja znam kołoż, no tu się rozchodziło jakieś madziarskie łone. Pójdźcie, jedna prawda ciźba jest coraz więcej ludzi, a ten ring nie ma, a że taki srogi. Gofry kojarzą się głównie mnie za bajtla z Bałtykiem, ze Bałtyckim Morzem. No, te ruskie gofry możemy kupić tutaj na jarmarkach. Tutaj roztomajte jakieś pierniki we glazurze 25, z nutką apluziny 25 i tu zaś jakieś maszkety, serca mamy szlebnięte, jakiś super dziadek, no szkoda co nie starzyk albo upa. No i tutaj glas kula, ja? A my idziemy jeszcze na karasol z Brunem. Pójdźcie. Dziwej na mamulki. Dziwej. Faje mu tyla. Tu jest mu terliczka. Obejrzyj. Pomachaj mu terliczce. Pięknie. Nie będę wam rozprawiał o mieście, tak jak we Opolu, żech to robią, bo tutaj we Gliwicach my już byli. 2 lata do zadku, no część z was wie, no ale są też nowi widzowie. Witam was. Kto jeszcze nie widział, niech se kuknie do tych tajlików. 2 lata do zadku, 8 tajlików, całki cykl o Gliwicach. Jeden ze najlepszych cyklów. Pozdrawiam wszystkich kamratów ze Gliwic. Pozdrawiam droniorza, Sky Ant, jego i od jego ojca. Oni mi wtedy nie robili ze drona nic. My się jeszcze nie znali, no ale widzieli te filmy, no i z kuli tego my się poznali, zadzwonili do mnie, ja tam był u nich. Ja, no i potem we Bytomiu, łońskiego roku, znaczy na zaczątku tego roku majstrowali my filmy o Bytomiu, 10 tajlików, najlepsze serio, najlepszy film na kanale, pierwszy film o Bytomiu, 22 000, ja mam ino pora filmów, co mają kole 20 000, no i to jest najlepszy. Pozdrawiam, no dzisiaj z drona ujęcia robią Wiktor Bukowczan-Bukowski, no sam zaproponował, z kuli tego, że nawet nie dzwonił do Sky Ant, wiem co są tu w pobliżu, co by mogli. Odezwijcie się kiedyś, albo ja się odezwa, bo dawno my się nie widzieli. No ale ja dziękuję Bukowczanowi za te ujęcia z drona. Są zaproponował. Ja, toż kto jeszcze nie widział tego filmu o Gliwicach, tych filmów, kuknijcie sobie do pierwszego, a potem możecie po kolei jechać, albo też możecie na koniec, do 8, potem 5, jako chcecie. A za tydzień będziemy we Królewskiej Hucie na jarmarku. No, u mnie za tydzień, a u was to już dzisiaj się napoczyno. Dzisiaj w piątek mamy premiera tego filmu, no i w piątek 12 się napoczyno jarmark we Królewskiej Hucie. Piątek, sobota, niedziela 12, 13, 14 grudnia. Czemu o tym godą? Bo to jest jarmark ino weekendowy, ino bez weekend w niektórych miastach tak jest. Tutaj macie miesiąc, w Opolu miesiąc, Katowice całkiem miesiąc, no ale w Nikiszu też to już się skończyło. Już nie macie przyleżitości lato jechać na Nikisz, tak jak i we Królewskiej Hucie. Są takie małe jarmarki. No, obejrzymy, uwidzimy. Teraz kwateruję we Królewskiej Hucie. Nigdy, że jeszcze nie był na jarmarku we Königshütte. Co to jest? No, gadają zomek. Ja wam powiem, to nie ma zomek, ale też wam nie powiem, co to tak richtig jest. Jeśli chcecie wiedzieć, to kuknijcie sobie do tego pierwszego tajlika u Gliwicach. Tam wszystko akuratnie ekleruje. A pozdrawiam jeszcze Kuby, co wtedy kręcił ten film, no i też insze o Gliwicach, niekere Weronika, niekere Kuba, a prawie całko serio o Bytomiu Kuba kręcił. Mam nadzieję, co jeszcze kiedyś staniesz za kamerą. A ja dziękuję dzisiaj Weronice. No już definitywnie z wami się żegnam. Chowcie się.